Hello, mun tuamtuam a om Zomi mipihte. A diakdiakin ah Myanmar gam revolution hangin ah gamsung gampua panin ah hih a dingin i nuntakna, i thatang, i neihsa, i hun, i pilna, i siamnate a zang mimal kimte a dingin ah tuni in ah ZFU PDF Zoland PR team panin ah meeting sung panin ah siate siamahte, lawm le gawlte i thugenna panin ah hih revolution a mapang mimal kim, a diakdiakin ah gim kisa tekta, tawl kisa tekta, i neihsate zong bei tektek ta, i tha zong nem phial ta. Himah ta se leh hih dawlanyi pen tutung zo kei leng ei khang cih thadah, i tu i ta khang, i tusawnte khangah suahtakna a kici pen Myanmar gam ahih kei leh Zomite vai, Zomite in vaihawm ngei lo ding, mi saseh ciang bek tawh a om ding ut lo i hih manin ah tuni ciang sawtsa mah ta lehang, gim kisa mah ta lehang, i hanciamte tana, i gam a dingin ah i sep i bawlnate, a diakdiakin ah tuni in ah PR team panin ah thukikupna a thangah huai thute cih tawh tuni in ah hih video hong en kuamah peuh tha hong pia nuam ing. PR team a mapang khat ka hihna tawh thu hong gen ka hi a, gam sungate, gampuate i sep dan, i mapan dan a kibat loh hangin ah i hih theih mun tek panin ah mapang khawm hi leng hih i tawlanyi pen kizo hak nawn lo ding, a kizo zo hi ta. Tua hangin ah tuni in ah i thalak nadingin ah hih thu pawlkhatte tawh tha la khawm dingin ah tuni in ah hih video tawh hong hopih nuam ing. In thu masa pen in ah Chantanel a ci နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် i sipuai a cianpi pa i thugenna tawh kisai tawmkhat lungngai khawm lehang. Amah a kimatna sung panin ah hong suahtak ciangin ah i Kawlgam sunga thupiang taktakte le a diakdiakin ah thong sunga haksatna ahi zongin ah tuate pen Australia Hluttaw ah hoihtaka thu sung thei, ei Kawlgam mite i gen bek hi lo, Mangkangte, Daw Aung San Suu Kyi i sipuai a cianpi a si khat i thugenna pen Australia Parliament dong na tung cih pen i muibut mahmahna hi. Tua hi manin ah galkapte ginat lohna, IMF nangawn a thei lote in thusit. Daw Aung San Suu Kyi in kamvai khakin ah khangnote i democracy suahtakna a lunggulhna uh le a hanciamnate uh angtang mahmah le thupi sa mahmah ing cih na gen hi. Mipite le ama i thuaknate leitung bupin hong theihsak nading, leitung bupin a theih nadingin ah na gensak in ci-in kamvai khakin ah tua mah bangin ah aman zong Hluttaw Parliament sungah thu sung thei, tua khawng pen hih i tawlanyi, i Kawlgam hih a sung thute pen Australia te i Hluttaw nangawn ah hih bangin ah gamdang mi khat in ah a thuaknate na thusung thei. Tua pen i angtan mahmahna khat le a muibut mahmahna khat ahihna zong a thakin ah lungngai ding hi hang. Hihte pen thu mawkmawk hi lo in ah gamdang gam lian khat ah Parliament dongah i gam sung thupiangte pen le နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံ Daw Aung San Suu Kyi in khangthakte tua democracy ngah kik nadinga gam mite i sepnate pen a angtanna pen leitung bup ah a genna zong tua pen i mangngilh let loh ding a thangah huai mahmah thu khat ahi hi. Hih tawh kisai tuni in ah kong gen dingte thu tawh kisai kei upmawh gen hi lo. Leitung bup social media te a kitangko le journalist minthang channel tuamtuamte pulaknate tung panin ah tha i lak ding hong gen kik ka hih manin ah hih tawh kisai a linkte hih description video i nuai ah zong a linkte zong hong koihsak ngiat ding hi. Tua ciangin ah i thalak nading le tawlanyi pen sawt nawn het lo ding i tel semsem le i thalak nadingin ah a nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh US gam New York City pana galkap lobby Mossad i thuakna thu amah mahmah in ah Facebook ah live lon in ah a genkhiatnate a mu lo zong om lo phial ding. Hih ngongtat galkapte lam ah a panpihte in zong mu ding. Kawlpau a thei lote nangawn in lunglut hi zen hi. Bang hang hiam cih leh galkap ngongtat galkapte a thapiakna hang le USA lawaka policy hanga dongtuak hi-in galkapte lamah a ding kha limlim pen leitung bup i nawlkhin thuak ding cih gamsung gampua a SAC thapiate in a tel ding deihsak a ama kurei a gen i muh tek hi. အခု တပ်မတော်ဘက်က ပါတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ဒီနိုင်ငံ လဝက ဥပဒေနဲ့ ကျွန်တော်တို့က ငြိနေတယ်။ အခု ကိုယ်ဖြစ်တယ်။ အခု ကိုယ်ရင်ဆိုင်ရတယ်။ ကိုယ့်အမှုကို ဘယ်ကောင်က လာပြီးတော့ ကူညီပေးလဲ။ ဘယ်သူမှ မကူညီပေးဘူး။ ဘယ်သူမှ ကူညီမပေးဘူး။ ကိုယ့်ဖြစ်ကိုယ်ခံပဲ။ ဒီအမှုက ကျွန်တော်နိုင်ရင်နိုင်၊ ကျွန်တော်မနိုင်လို့ ကျွန်တော်ရှုံးသွားရင် ထောင်ဒဏ် 6 နှစ်နဲ့ ကျွန်တော် ပြည်နှင်ဒဏ်။ စဉ်းစားကြည့်လေ။ ခင်ဗျားတို့ ထောက်ခံချင် ထောက်ခံလို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် စောနက ကျွန်တော်ပြောလို့ပြော၊ ခင်ဗျားတို့ လူသိရှင်ကြား မထောက်ခံကြနဲ့။ တကယ်တကယ် ပြဿနာတက်ပြီဟေ့ဆိုရင် ခင်ဗျားတို့ဘက်မှာ ဘယ်သူမှ မရှိဘူး။ Tuni in ah hih pa i thugenna pen thu mawkmawk hi lo hi. Zomite sungah zong hih video hong en khate sungah ngongtat galkapte, SAC te khawng peuh a thapia nuam khawng i om khak leh hih pa thuakna pen nasia mahmah hi. Tua pa genna, ပြေးစရာ မြေမရှိဘူး။ သေအောင်ထောက်ခံလည်း ငါတို့ကို ဘယ်သူမှ လာမလုပ်ပေးဘူး a cih ngeungeu mahmah, thangah huai mahmah hi. Tua ahih manin ah mi in Zopau hong theihpih kei ta ci-a Zopau tawh a ut ut a PDF te khawng a koko, NUG te khawng a koko te in ah na ngaihsut mahmah ding uh. Hih pa thugenna zong a link zong hih description nuai-ah hong koihsak ding hi. Thu ngaihsun pha mahmah ni Zomite. Tua ahih manin ah hih pa thugenna pen ngongtat galkap SAC te a thapiakna hangin ah USA Lawaka policy tawh kisutuah kha ta, dongtuak ta, Sydney te a cialna hangin ah dollar 20,000 val bei khin ci hi. A video na ngai un. Tua ahih manin ah a hun a om lai in ah ei Zomi sungah zong ut ut a a ciakciak PDF te, ngongtatte khawng a cici nuamte, social media ahi zongin ah Facebook page khawng panin ah a gente hih pa thugen hoihtak na ngai un. Tua ahih manin ah na gam uh, ahih kei leh i omna gamdang, i omna gamte i policy tawh a kituak lopi khawng a i Zopau hi ta ci-a i pom ot ot leh i kim a pam ah i sep i bawlte, i gente hong kan i omna gamte policy i kankhak loh nadingin ah tuni in ah Zomite kidawm ding hi hang. A hun om lai-in kikhel sawm ding hi hang cih pen tuni in ah tha hong pia nuam ing. SAC makai lamte, ngongtat galkapte, a thapia lamte a dingin ah hih taden pen no a dingin ah Kawlpau tawh a gen pen US kumpite in thei ta hi. Zopau tawh na gen leh zong US kumpite in a sawt lo thei ding hi. Revolution pen zo dekdek ta ahihna pen tuni hih pa i thugenna tampi tak i thalak ding om hi cih tua hih tawh nambat nihna tua hih tawh tha hong pia nuam ing. Tawlanyi man dekdek, zo dekdek ta, a zozo ta ahihna a thakiam zenzen khawng i om khak leh kong thapiak nopna nambat thumna ah SAC te i a muan uh, a suan uh Yangon တိုင်းဝန်ကြီးချုပ် U Hla Suu pen amau le amau sung pan mah hi in ah thong kum 15. Tua khit ciangin ah စီးပွားရေးဝန်ကြီး a luipa U Aung Than Oo zong pen kum 20 thong kia ding. Tua ciangin ah အတွင်းရေးမှူး U Su Su Zaw zong thong kum 6 kia ding. Amau sung mahmah ah zong amau le amau kilem nawn lo, amau le amau hih ci kibuai ta. Tuate a thapia pia zong ei Zomi sungah i om lai zenzen khak leh thu ngaihsun mahmah ni. Hih ngongtat galkapte SAC te i saseh sehtan peuh ngak ding dengin a om sawm lo ding hi a. Amau le amau zong kilem nawn lo. Amau le amau zong thong kum 22, kum 15 kikhia. Tuate thapia pia lai ding hiam cih tua ngaihsun pha ding hi a. Tua ahih manin ah tawlanyi a dingah a sem lamte lam panin ah gen lehang amau le amau zong kilem nawn lo ahih manin ah i tawlanyi pen sawt nawn lo ding hi cih tua zong tha hong pia nuam ing. SAC ngongtat galkapte in ah i gam hong makaih ding pen piang thei lo, dingsuak zo ngei lo ding uh cih pen kilang mahmah ta hi cih thu thumna tawh tha i lak ding le amau lamah a pangte a dingin ah na ngaihsun nading uh hih panin ah ken tha hong pia nuam ing. Tua khit ciangin ah tha kong piak nop a lina ah UN credential U Kyaw Moe Tun pen ama munah kum khat kikoih to suak ding, tua pen mi kim in zong i zak hi. Hih takah bang hiam cih leh bang hangin ah U Kyaw Moe Tun kikoih suak hiam cih ngaihsun lehang SAC lam panin zong amau mi amau koih nuam. Tua ciangin ah UN panin ah kua zaw pen kipsak ding cih kha khat sung hi lo, ni khat sung hi lo, kum khat sung mah ngak bawl in ah tua khit ciangin ah nung deuh mah in ah U Kyaw Moe Tun pen kum khat ama i panmun len suak ding cih pen revolution a mapangte tawh hong mapang khawm U Kyaw Moe Tun in ah ei tawh mapang thei dingin ah UN in mun hong piaksak lai cih pen i langate UN ten zong mi a hong simsak lo cihna hi lel hi. Tua hi manin ah hih zong a thangah huai mahmah leh a thanem zenzen khawng i om khak a leh tua panin ah tha i lak dingin ah UN te in ah U Kyaw Moe Tun pen Myanmar gam i tangmi ahihna pen kum khat hong koihsuaksakna pen a thalawp huai mahmahna tua pen leitung bup i dinmun hi ta hi. Tawlan yi a mapangte in ah tha i lak ding, thuman taktak a a ding kipawlna le thuman taktak a a ding na hihna pen tuni in ah tha a thak a i lak ding le a thangah huaina tua mong hawm sawm nuam ing. Tua khit ciangin ah a thangah huai mahmah kong hopsot nop nambat ngana bang hiam cih leh 2010 lai bangin ah NLD party pen phelkham ding le election lut nadingin ah NLD party win Daw Sandar Min le U Tu Lwin te in ah tutung Daw Aung San Suu Kyi kiangah SAC te i sawlna tawh va hopih in ah va kimu in ah Daw Aung San Suu Kyi in tua vai sang zo lo. Bang hang hiam cih leh yuikauhpuai bawl kik ding cih amau Daw Aung San Suu Kyi in ah hong sang hi zenzen leh Daw Aung San Suu Kyi in a hoih mah ei, NLD party min tawh yuikauhpuai bawl kik ni cih khawng tawh amau teng pen hih democracy a deih Kawlgam mi mipite khen nih a kisuah theih nadinga hih SAC ngongtat galkapte ngiana hih Daw Aung San Suu Kyi tawh NLD party win Daw Sandar Min le U Tu Lwin pen a na paisak uh hi. Ahi zongin ah Daw Aung San Suu Kyi in ah hih SAC te sawlna tawh a hopihna tua vai pen na sang lo, na nial pah. Tua bek tham lo, a nial bek hi lo. Nidang ciang hih vai tawh kisai in ah hong pai nawn kei un ci ngeu hi mawk hi. Tua ciangah SAC ten Dawlan Yi A pen phelkham zo lo, kiamsak zo lo cihna kilang hi. A thangah huai diakdiakna pen nidang ciang zong hong pai nawn kei un ci hi mawk hi. Tua manin ah Dawlan Yi a a thakiam zenzen khawng i om khak a leh i thangah theih nadingin ah nambat ngana kong thapiak nopna tua hi. Tua khit ciangin ah kong thapiak nop leh Dawlan Yi a thasana a hanciamte a dingin ah a thangah huai mahmahna pen nambat gukna bang thang pia nuam lai kei hiam cih leh EU Parliament, European gam sunga om gam 27 kipawlna panin ah NUG pen Kawlgam i Tayawin Asuya, Kawlgamte i government, Kawlgam Myanmar gam i official government ahihna kipsak ta hi mawk hi ve. Nungin ah man zong tampi tak mu. Hih video ah zong a link zong koihsak ding hi. Gam Europe gam a gamte kipawlna gam 27 i parliament te in ah NUG Asuya pen Tayawin Asuya kipsak cih pen thuneu lo hi. Tua manin ah Dawlan Yi a a kihelte a dingin ah thangah huai mahmah a thakiam lo ding hi hang. Dawlan Yi a zozo hi ta hi hang. Tua ciangin ah a thangah huai mahmah tunai a thupiang a tamzaw in zong i zaksa kong thapiak nopna nambat sagihna bang hiam cih leh USA gam panin ah NDAA cih a thet lutdaw le autlutdaw ah hih NDAA pen kikipsak ta. Kawlgam mi khempeuh theih dingin ah kilawm ahih manin ah hih tawh kisai in ah zing ciang December kha 18 ni in ah Kawlgam hun nitak nai 7 pawl in ah Zopau tawh hong kigen ding hi. ZVTV PDF Zoland page te ah live hong kilon ding hi. Dawlan Yi a sem mipihte Myanmar gam suahtak kik nadingin ah mapangte thakiam lo ding hi hang. A zozo ta hi hang. Gamdang ah, UN dong ah, European Parliament ah a zozo hi ta hi hang. Thanem kei ni cih tua thang pia nuam ing. Tua ciangin ah a thangah huai mahmah i gam sung pana i behte ahi KIA te i Buchok Gong Maw Kachin te i RFA te tawh December kha 15 ni a a interview na pilvang takah a thugenna pen tuni in ah tawmkhat hong hawm sawm nuam ing. Hih interview tawh kisai in ah a nuai ah zong hih video i nuai ah zong description ah video a link hong koihsak ding hi. Buchok Gong Maw in aana sian limlim pen phulkhiat ding, hepkhiat ding hi in ah tu laitak a i do aana siante Tua aana tu laitaka i do sit aana siante a hinsuak nading a piang thei nawn ngiat lo zah dinmun hita hi na ci mawk hi. Taiyintate i lunggulh federal democracy naingan yi pantai pen siang mahmah le naih mahmah ta hi hang. Tu laitakin ah NUG, CRPH, PDF te lampi man tungah pai hi. NUG le Kachin mipi mibup dingkhawm hi. Tu laitaka sepkhop loh a phamawh ahi lam genkhia in ah revolution zawhziau nadingin ah thahat nadingin ah a kisam thahatna cih i cih ciangin ah galvan bek hi lo in ah pilna kithutuahna te zong kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah Buchoh pa i thugenna pen na ngai hamtang un, Kawlpau theite a dingin ah na ngai hamtang un, a link hong koihsak ding hi. Mun tuamtuam ah mipi galkapte gualzawhna, mun tuamtuam, state tuamtuam, Myanmar gam sunga state tuamtuamte ah mipi galkapte, PDF te i gualzawhna pen nisim naisim in ah a kizaza hi ta hi. Ta awng banga galkap 100 tawh galvanleng nga zanga SAC ten lel ci zen hi. Mipi galkapte in SAC galkapte pen 50 bang siansuah in ah 25 bang ahi nga man hi zen ta hi. Hihte pen thanem mahmah ta. Vanleng a neih man uh a tawmkhat a ta bek hi in ah gal thu ah zong gal lel mahmah ta. Mipi galkapte in ah gal zo semsem ta ahih manin ah tawlanyi pen sawt nawn het lo ding hi cih tua tha hong pia nuam ing. Tuni in ah Zomi sungah tua ka pau a tel Zomi mipihte sungah tawlanyi ah mapang khat na hih leh sum le pai tawh ahi zongin ah, pilna tawh ahi zong, hunte tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zong, i mapannate ah thakiam het lo ding hi. Sawt zong kisa ta mah inteh, nuntakna haksa ahih manin ah, vanmante khang ahih manin ah, gim kisa mahmah ta ding hi. I zawh kuan ciangin ah lungkia lo in ah, i zawh siang dong ei khang bek a dingin ngaihsun lo in ah, i tu i tate khangah ngongtatna tawh gam a ukte in ah thu hong neih nawn vet loh nadingin ah thungetna tawh mapang lai ni. Sum le pai tawh mapang khawm lai ni. I pilna i siamnate tawh mapang khawm lai ding hi. I zawh siang sitset dong mapang khawm lai ni cih hih hanthawnna nambat 8 ciang tawh, hih teng tawh tuni in ah tawlanyi a seppih mapanpih kuamah peuh tawh tha i lak khop ding le kim mahmah ta ding hi manin ah, i seppih i lawm i gualte sung nangawn ah zong i gim khit ciang kilungtom kha thei hi. Tuate thuak tentan lai ding hi. I zawh ciang ciangin ah tuate ciamnuih in i gen kik ni hong om ding hi. Tua manin ah nambat 1 ah Pasian tungah i sep i bawlna khempeuh ki-ap in ah, nambat 2na lungsimte thasan in ah tawlanyi i man siang dong mapang khawm lai ni cih tawh tuni in ah ZFU PDF Zoland PR a mapang khat ka hihna tawh le PR a seppih sia siamahte ahi zongin ah lawm le gualte tawh kikupnate tuni hih teng tawh hong hawmsawn hi ing. Lungdam. Revolution a kizozo hi ta hi. Thakiam lo ding hi hang. Thasan ni.